Kronik öksürük, erişkinlerde 8 haftadan uzun süren öksürüğe denir ve genellikle akciğer ya da akciğer dışı olmak üzere çeşitli sebepleri vardır. Kronik öksürüğü olan kişilerin ilk olarak bir göğüs hastalıkları uzmanı tarafından muayene olması gerekmektedir. Akciğer ve bronş haricinde kronik öksürük yapan sebepler arasında başta alerji, reflü ve geniz akıntısı gelmektedir. Ancak hastaların yaklaşık %10'unda nörojenik öksürük dediğimiz bir durum vardır. Nörojenik öksürük, gırtlağın duyusunu alan sinirin aşırı çalışmasından kaynaklanır ve hastalarda kronik, günlük hayatı zorlayan bir öksürüğe sebep olur. Kronik öksürüğün, nörojenik öksürüğün medikal veya girişimsel tedavileri mevcuttur. Eğer sizin de kronik öksürüğünüz var ise ve bir göğüs hastalıkları uzmanı tarafından değerlendirildiyseniz, siz de bu konuda bir deneyimi olan kulak burun boğaz hekimine başvurabilirsiniz.